Қалалық мәдениет үйінде мүмкіндігі шектеулі жандар өнер көрсетті. Олар кедергісіз келешек жобасы аясында өнерге ғашық жүрегім атты мерекелік кеш өткізді. Шараға қалалық қазақ саңыраулар зағиптар мәдениет үйі мен сал ауруларға шалдыққан балалар қатысты. Мүмкіндігі шектеулі болса да, өмірге ғашық, өнерге асық жандардың қабілеті таңдай қақтырады. Талантты жастар би билеп, ән айтып шеберлігімен көрерменді тәнті етті. Келушілер олардың өнерін телефонға түсіріп, ерекше қолдау білдірді. Мүмкіндігі шектеулі жандарға, өнерлі жандарға әрдайым қолдау көрсетіп отырса, осы кісілердің бар екендігін, осы кісілерден қалған осы адамдар басқа жандарды тәрбие алып, осы кісілерге қарап, өмірде осындай кісілердің бар екендігіне шүкіршілік ету керек деп ойлаймын.